Di saluhutna na uli na denggan naung pinasahatmuna tu hami hasuhuton paranak, ndang tarbalos hami amang na lagu, inang na tuatua. Na pos do rohanami, holan tangiang do na boi pasahatonnami tu Amanta Martua Debata, asa anggiat nian dipasahat Tuhan tu hamuna marlipat ganda singkat ni naung pinasahatmuna tu hami na mardongan tubu Pasaribu. Asa dohononnami ma amang na tuatua, inang soripada, songon nidok ni na tuatua: Bagot do inna na marhalto, dolok ianggo na marrobean. Horas ma hamu amanta raja, inanta soripada, na pasahathon parbue ni holongmuna, tu gabena ma hami na manjalo keluarga besar Pasaribu. Mauliate ma hupasahat hami sahali nai tu amanta raja, inanta soripada. Suang songon i do buat anak kami dan parumaen. Di sini begitu besar dikasih bapak ibu saudara kita untuk membantu di pernikahan anak kami dan parumaen. Untuk itu, buat parumaen, mana tahu nanti kurang dikasih bapak atau mertua ongkos pulang ke Jepang, silakan ambil parumaen, biar ada nanti tambah ongkosnya untuk pergi ke Jepang. Hah? Berdiri, berdiri. Satu tangan ambil sebanyak-banyaknya, inang parumaen, masukkan kantong Abang Boris ini. Pilih yang besar. Ya, banyak ambil. Sudah. Terima kasih. Berarti parumaen, tepuk tangan untuk parumaen kita. Dia orang mulia. Untuk boru kami yang bertanggung jawab untuk ini. I do, lae nama. Oke.